En Mongolia, la comida dejada al aire libre en invierno tiene muchas probabilidades de ser robada por animales salvajes como lobos, zorros y leopardos de las nieves. Durante los meses de invierno, cuando la comida escasea, estos animales tienen un agudo sentido del olfato y pueden detectar alimentos rápidamente. Es probable que se acerquen a los campamentos de los pastores para robar comida dejada afuera. Desafortunadamente, estos animales están protegidos en China, especialmente el leopardo de las nieves, que está en peligro crítico de extinción y no debe ser dañado. Los pastores, además de ahuyentarlos, solo pueden construir congeladores simples, como el que se muestra en el video, para almacenar alimentos al aire libre.